li cas? Tus phooj ywg, koj nyob qhov twg? Koj tsis tas yuav nrhiav kuv li os. Txawm koj yuav nrhiav kuv los yeej nrhiav tsis pom. Kuv nyob rau hauv koj lub nrog cev no lawm. Yog li ntawd no tawm mus, tawm mus, koj yog leej twg? Ua cas koj lam los nkag rau kuv lub cev? Ua tsaug, tsis txhob rawm hauv siab kub li koj mas. Koj tsis nco qab lawm los? Koj twb yog tus tuaj tso kuv ne. Thaum ub tus neeg muab kuv kawm ntawv nws hais rau kuv hais tias, yog leej twg tuaj tso tau kuv, ces kom kuv los mus rau tus neeg ntawd nyob, los mus pab thiab tiv thaiv tus neeg ntawd no. Yog li ntawd hnub no koj yog tus tuaj tso tau kuv lawm, ces kuv thiaj li yuav tau los mus rau koj nyob xwb. Nws hais xwb, kuv twb tsis tau hais ne. Koj cia li tawm mus, kuv tsis xav tau koj na. Puas yog koj rau kaw nyob rau lub hwj nag hmo kuv qhib ntawd? Yog lawm, rau kaw nyob rau lub hwj nag hmo koj qhib ntawd ntag, thiab qhov tab meeg uas kuv rau kaw ntawd ces twb yog thaum kuv yog ib tug neeg uas ua phem tau yam tau tsav heev li. Yog li ntawd thiaj li tau muaj ib tug yawg uas muaj txuj ci zoo heev, nws thiaj li tau muab kuv tes tau, muab kuv kaw nyob rau lub hwj ntawd. Nws tau foom ib co lus rau kuv hais tias yog leej twg tuaj tso tau kuv, ces kom kuv los mus pab thiab los mus saib xyuas tus neeg ntawd, es tsis tas li ntawd, yuav raws tau kuv txoj kev txhaum ces yog kuv yuav tsum los mus ua txoj kev zoo rau neeg ntiaj teb, kuv thiaj li yuav tau mus thawj thiab nyob rau lwm tiam. Kuv twb rau kaw los tau 5 thiab xyoo no lawm, tab sis mas koj tsis txhob poob siab, qhov uas kuv los mus nrog koj koom ib lub cev li no, kuv tsuas yog los mus nyob rau hauv koj lub cev no xwb, kuv yuav tsis ua kom koj nyuaj siab kiag li. Yog thaum twg koj ntsib kev nyuaj siab, ntsib kev phom sij, kuv mam li tawm los mus pab koj xwb. Ua los, ua cas koj yuav mus rau kaw ntev ua luaj li lawm? Es yog li ntawd koj lub npe ne, ho hu li cas? Kuv lub npe hu ua Ywg. Txij hnub ntawd los, ces tub ntsuag thiaj li muaj tus ntsuj plig dab uas muaj lub npe hu ua Ywg los mus nrog nws nyob koom ib lub cev ua ke. Hais dab tsi no, tus ntaus nej tes taw dam tag li nej ces txawm yog niag ntsej muag ntsuag ntawd xwb los? Yog lawm, niag ntsej muag ntsuag ntawd, peb twb tsis tau thab nws na, peb mus ua si xwb, nws pom peb ces nws cia li los muab peb ntaus xwb na. Txiv, niag ntsej muag ntsuag ntawd muab kwv nrab wb ntaus sab tag npaum li no lawm, koj cia li mus hais peb cov kwv tij kom coob me ntsis, neb cia li mus muab nws tsuj kiag xwb. Yog lawm txiv, cov niag neeg phem li ntawd ces yuav tsum tsis txhob txuag nws kiag. Nej tsis txhob poob siab, txiv peb tus me tub zoo nraug, niag ntsej muag tsab tom ntsuag ntawd nws tsis muaj peev xwm ntaus kuv peb tus me tub zoo zoo nraug li nej thiab. Kuv yeej yuav tsis tso nws tseg kiag li. Tag kis tso kuv mam li kom peb cov kwv tij nrog rau nej npab peb mus, peb mam li mus qhia cai rau niag ntsej muag ntsuag ntawd. Thaum lawv peb kwv tij ntawm no txiv paub hais tias tub ntsuag tau muab nws peb tug tub uas zoo zoo nraug ntawm no ntaus, ces txawm ua rau lawv txiv chim thiab npau taws heev li, kub nto ib puas. Yog li ntawd tag kis lawv txiv thiaj li yuav tuaj mus qhia cai rau tub ntsuag. Niag ntsej muag ntsuag, yog muaj tus quav lej dab tsi tiag, ua cas kuv peb tug me tub lawv twb tsis tau ua dab tsi rau koj, lawv tsuas yog tuaj mus ncig ua si xwb na, ua cas koj pom lawv koj cia li muab lawv ntaus ua rau kuv cov me tub ntawd tes taw dam tag lov tag li lawm? Sim qhia los seb yog muaj tus quav lej dab tsi tiag. Yog lawm, Ntsuag, yog vim li cas koj thiaj li muab Vam Txawj Nchos peb tug me tub zoo zoo nraug ntawd ntaus tes taw dam tag li ntawd? Koj sim qhia los rau peb seb yog muaj tus teeb meem dab tsi tiag koj thiaj li muab lawv ntaus sab tag npaum li ntawd. Yog lawm Ntsuag, yog muaj teeb meem dab tsi tiag, ua cas koj thiaj li ntaus Vam Txawj Nchos peb tug tub ua rau tes taw lov tag dam tag li ntawd? Koj sim piab thiab qhia los rau peb seb yog muaj dab tsi los yeej meem piab thiab qhia kom ncaj ncaj ntag. Tsis txhob ntshai dab tsi kiag li, peb cov hlob ntawm no twb tuaj lawm, muaj dab tsi los peb mam li ua tib zoo sib tham xwb. Hais rau nej cov hlob thiab nej pab nej sawv daws nrog mloog thiab nrog hnov nawb, Vam Txawj Nchos peb tug tub ntawd na, niaj hnub tuaj mus thab kuv, tuaj muab kuv ntaus, tuaj muab kuv tsim teeb meem rau ub rau no tas li xwb, ua rau kuv yeej tsis tau zoo nyob kiag li na. Tsis tas li ntawd xwb, nyuam qhuav nag hmo ntawd na, ces lawv tuaj muab kuv ntaus sab dhau heev lawm ua rau kuv nplaig los av tag, kuv twb yuav tuag li lawm na. Ces yog kuv tsis xav tuag ces kuv hais tsis ntaus rov qab xwb lawm as, ces yuav ua tau li cas, vim yog lawv txoj niag kev thab plaub xwb ne. Ua, niag ntsej muag ntsuag, tsis txhob lam dag li koj lawm. Kuv peb tug tub lawv hais rau kuv hais tias lawv tuaj ua si ces koj cia li los muab lawv ntaus xwb no ne. Ua cas koj yuav mus txawj dag ua luaj li, niag ntsej muag ntsuag? Kuv yog niag npab ces kuv hais li no na, neb ob tog yuav tsum mloog kom zoo thiab neb piam li kuv hais. Tsuas txawm hais tias Vam Txawj Nchos peb tug tub yuav tuaj muab koj ntaus sab me ntsis los koj kuj tseem nyob koj, koj kuj tsis lov tes lov taw li lawm. Mas lawv yog cov uas lov tes lov taw, Ces yog li ntawd, koj yuav tau poob lawv peb leeg no ces koj yuav tau poob peb choj los mus kho lawv na. Tsis tas li ntawd, koj muab lawv ntaus tes taw dam tag li ntawd, tsam lawv ho tsis tau poj niam yuav thiab. Ces koj yuav tsum yuav li kuv hais, koj yuav tsum poob peb choj los mus kho lawv mas thiaj li yuav tag na. Ces kuv yog Nais Npab ces kuv txiav txim li no na, es yuav li kuv hais xwb. Yog los Nais Npab, txiav txim li koj mas yog tshaj plaws li. Ntsuag, koj yuav tsum tau poob peb choj los mus kho kuv peb tug me tub uas zoo zoo nraug ntawd, vim koj muab lawv ntaus tes taw dam tag li ntawd, tsam kuv ho tsis tau nyab thiab. Yog li ntawd koj yuav tsum yuav li Nais Npab hais no. Ua cas yus nyob yus tsev lawv tuaj thab yus xwb los yus tseem yuav poob nyiaj kho lawv thiab ne? Ua cas yus ua tau ntxim ntxub ua luaj li cov neeg no. Tsis txhob poob siab mas, nyiaj xwb koj tsis txhob txhawj kiag li, kuv mam li pab koj. Yog lawm, tej teeb meem no koj yog tus tsim xwb, koj yuav tsum tau los ris nawb. Ua li ntawd los mas koj tsis txhob poob siab, tej teeb meem no kuv mam li saib xyuas. Koj hais li koj es kuj yog muaj nyiaj qhov twg them lawv mas. Ces them txuas nraum koj nraub qaum mas. Yog nyiaj tiag los sav? Niag ntsej muag tsob tom ntsuag, peb nyuam qhuav hais txog nyiaj xwb, koj twb sib ib ce txhab tag li koj lawm los? Yog hais tias koj tsis muaj nyiaj them rau peb, ces peb muab koj tsuj ntawm no kom tes taw dam tag li kuv peb tug tub ces yuav li ntawd xwb ntag hos. Siab txias txias mas Vam Txawj Ncho, kuv tseem xav hais tias ua cas koj yuav mus yuav raws ua luaj no xwb, yog peb choj xwb ces kav tsij nqa mus. Niag tsob tom ntsuag ntawm koj, cas muaj nyiaj thiab li yog? Tab sis puas yog nyiaj tiag mas, tsam yog nyiaj cuav xwb ne? Xav paub hais tias tseeb thiab cuav ces kav tsij nqa mus es yus mam li saib yus xwb los mas. Yog li ntawd muab los saib. Yog nyiaj tiag los sav? Ces yog nyiaj tiag thiab li yog? Ua li ntawd peb tau nyiaj lawm ces peb rov qab lawm, teeb meem tag li no. Tiam sis txij hnub no lawm tod koj tsis txhob lam ntaus kuv peb tug tub ntawd ntxiv lawm nawb. Yog hais tias koj tseem ntaus thiab ces kuv tseem yuav nplooj kom ntau tshaj no thiab ntag nawb. Ua li ntawd los mas, tiam sis koj yuav tsum tau hais rau koj peb tug tub kom tsis txhob tuaj mus thab thab kuv lawm. Yog hais tias lawv tseem rov qab tuaj thab kuv ntxiv thiab ces kuv tseem yuav ntaus kom hnyav tshaj qub thiab no nawb. Ua li ntawd kiag, tau nyiaj lawm ces peb mus Nais Npab. Txiv, nej mus zoo li cas xwb? Kuv peb tug me tub zoo nraug, hnub no ces peb twb mus muab niag tsob tom ntsuag ntawd nplua tau peb choj no lawm tiag. Nej sim saib no seb mas.